Okay, so I'm sorry צו געהאקט אינדערמיט, so מ'גייט ווייטער דא, שטייט אזוי, לאמיר דאס finish fast, יש נוהגין להתענות בערב ראש חודש. ס'הייסט just א קליינע זאך פון פריער, ס'הייסט אויב let's say ס'דא אמאל איז דא א שאלה פון ביינאכט די ערשטע נאכט, ס'דא וואס ס'דא וואס ווילן זאגן, דאכט זיך ס'איז א יעבץ וואס טענה'ט אז די night, די ערשטע נאכט, ס'הייסט ביינאכט איז נאכנישט ראש חודש, לגבי די דינים, נאר ביי צופרי האט מען זיך אזוי געפירט, so ס'איז דא וואס וועלן דיך מתיר זיין די ערשטע נאכט, אויף די ערשטע, ס'הייסט די נאכט פון די ערשטע טאג, 'cause האסט סיי די יעבץ און ס'האסט סיי די שיטות וואס האלטן אז אפשר די ערשטע טאג נישט, if it's א צורך, some people would let you the first night. שוין, ווענדט זיך לפי ראות עיני המורה. וטוב מי שמתענה ינהיג עצמו להשלים התענית עד הלילה. נאך א זאך וואס that's very טאקע very וויכטיג, if וואס קומט ארויס היתרים, ס'דא אסאך וואס וואלטן נאך מתיר געווען אויב ס'איז לצורך ראש חודש, אויב דו דארפסט וואשן ווייל דו דארפסט היינט זאכן, יא, דארפסט עס אנטון היינט, איז דעמאלטס אויך איז דא אסאך וואס וואלטן דאך מתיר געווען פאר צורך צו וואשן. וטוב מי שמתענה ינהיג עצמו להשלים התענית עד הלילה, ס'דא וואס האבן מענטשן האבן זיך געפירט צו מאכן א תענית, האבן געהאט א תענית איבער נאכט, כן משמע מאלי' רבה, ומקומות חלוקים יש בענין זה, הכל לפי כח האדם, וכן משמע מגן אברהם, אלעס ווענדט זיך ווי דער מענטש קען. מי, במקום שעושים ממנו תענית ציבור, וקוראים ויחל, פלעצער ווי מ'פירט זיך צו ליינען, והוא נמנה עמהם, און ער איז part פון די חברה, בוודאי צריך להשלים אפילו אם חל בערב שבת, אפילו אויב ס'איז ערב שבת, פאסט מען, און מען ליינט. ס'הייסט ס'איז ממש, ממש אזוי ווי א פרומע א. עשרה בטבת, ווען ס'קומט אויס יא. מ'פושט ארויף, right. ס'ווייזט די חשיבות פון דעם טאג, it's not so פשוט, יא. אז עיין לקמן בסימן תקט ו, ער גייט ער גייט יעצט מסביר זיין אז דער טאג איז א טאג וואס איז א זמן כפרה, ס'איז ממש אזא שטיקל ראש השנה כאילו, ערב ראש חודש, so that's why האט מען געפאסט די די טאג פאר ראש חודש, ועיין לקמן תקס ו, סעיף ב' משנה ברורה שם, יש נוהגין לעשות למנחה סדר יום כיפור קטן, ס'איז דא אזא מנהג וטעם לזה וטעם לשם זה היא לפי מה דאיתא בפרי חדש, די מהר"ם קורדונובע ז"ל, דאס איז דער רמק, יא דער רמק איז געווען א גרויסע מקובל אין די צייטן פון די אריזל, הוי בערך עפעס אזוי דארט, ער איז געווען א גרויסע מקובל, היה קורא אותו כיפור קטן, לפי שבו מתכפרים עוונות של כל החודש, דומיא דשעיר של ראש חודש. ואמרינן במוסף זמן כפרה לכל תולדותם, כדכתיב בית יוסף, ס'איז א זמן וואס איז כפרה, ס'הייסט ווען ווען איז די כפרה? פארדעם? ס'הייסט פאר ראש חודש? דומיא דשעיר ראש חודש וואס פלעגט אמאל, ס'הייסט דער שעיר ראש חודש איז געווען אויף ראש חודש, right? אבער ווען מ'האט געפאסט פאר, right, טוט מען עס פאר, דאס איז די ווארט? אהה. זמן כפרה לכל תולדותם, כדכתיב בית יוסף, בשם האורחות חיים, כי כינוי תולדותם קהל החדשים, וואס מיינט זאגן אלע חדשים, דאס איז די ווארט פון תולדותם, רוצה לומר, כי עולת ראש חודש היתה באה על תולדות ימי החודש עד כאן לשון פרי חדש. אז ס'איז געקומען אויף די אלע ראש חודש און מ'האט עס איז טאקע געווען א כפרה, איז עס א זמן פון כפרה יעדע ערב ראש חודש to clean yourself off פון די גאנצע חודש, פון אלע זאכן וואס מ'האט נישט גוט געטון. כתב המגן אברהם דמנהג טוב לומר סליחות, היינו יום כיפור קודם קודם תפילת מנחה, ס'איז המגן אברהם וואס ברענגט עס שוין. some מענטשן מיינען אז ס'איז נאר א ליטווישע א ליטווישע זאך, דער מגן אברהם ברענגט עס. ומקום שאומרים דברי כבושין, ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט געזאגט א תורה וואס א דרשה וואס איז געווען כבושים, התעוררות, ס'וואס ממש א ערנסטע מצב. ווען זאל מען זאגן די דרשה? איז יאמרו גם כן קודם המנחה. איז מעניני המנהג לומר הסליחות אחר תפילת מנחה, אזוי טאקע די וואס פירן זיך צו זאגן סליחות זאגן עס נאך מנחה. אם חל ערב ראש חודש ביום שבת, מקדימין להתענות ביום חמישי. אויב ערב ראש חודש, הייסט ראש חודש איז זונטאג, קומט אויס ערב ראש חודש איז שבת, איז מקדימין להתענות מאכט מען א תענית ווען? נישט פרייטאג נאר דעמאלטס מאכט מען עס ערב שבת, דאנערשטאג. ואם חל ביום שישי, אויב די ראש חודש איז שישי, אומרים אותן שאומרים סליחות יתענו ביום חמישי, ואותן שאין אומרים סליחות יתענו ביום שישי. ניין, ס'הייסט ואם חל ביום שישי וואס ערב? אויב די טאג איז ערב דעמאלטס מאכט מען יא, און מען מאכט, אבער די וואס זאגן סליחות מאכט מען עס די פיפטע טאג. שוין. לענין השלמה, עיין לעיל בסימן רמ ט. ס'הייסט די וואס פאסטן האבן געפאסט א גאנצן טאג, ס'הייסט מ'האט משלים געווען די גאנצע טאג, אדער let's say נאר א half a day אדער נישט, קוק אין רמ"ט במשנה ברורה סעיף קטן כ"א וסעיף קטן כ"ב, וואו דארט שטייט אז מ'האט משלים געווען, און שטייט אויך אז מ'זאל נישט שלעפן די סעודה, מ'זאל גלייך אהיים גיין גלייך עסן, ווייל מ'טאר נישט שלעפן די פאסט, so you gotta do the fast as you could אויסצופאסטן, ס'הייסט אויב מ'האט געדאווענט מנחה פרי, ס'הייסט פון פלג המנחה, האט מען שוין אויסגעפאסט פון פארדעם, ס'הייסט ס'איז נאך געווען אפשר טאג אביסל. כזו בתשובת מנחם עזיה, מי ששם בראש חודש צריך למהר בסעודות בלילה, ס'הייסט אויף שבת שלא יכנס בו כשהוא מעונה, ער זאל נישט שלעפן די תענית שבת ביינאכט והיינו שלא יליש את אחר צאת כוכבים, אבל על כל פנים צריך להשלים למי שנוהג כן, אבער אויב דו פירסט די מנהג איז צו ענדיגן די פאסט מוזטו ענדיגן א גאנצע טאג. ואין מקום לברם שביעי עוד מנהגים אחרים בזה בשם תשובות מנחם עזי וסייעתו מסיים שכל אחד לפי מנהגו בזה בענין התענית, all these everybody has different מנהגים וויאזוי מען פירט זיך ביי די תענית, ווען מען פאסט אויס, ווי לאנג מען פאסט וכו', ואין לשנות להקל עד שיתיר נדרו. כתב הספרים דמי שאינו מתענה מכל מקום יראה לעשות תשובה, אז דו פאסט נישט און דו זאגסט נישט יום כיפור קטן doesn't mean you does not א ס'איז נישט קיין טאג פון טראכטן אז מ'דארף אפשר תשובה טון. ביום זה לתקן את כל אשר עוות בכל החודש מאחר שיום האחרון של כל החודש כמו בערב ראש השנה מכל השנה אז בוודאי יהיה לו יום חודש זמן כפרה לכל דורותיהם אז א מענטש וועט אויסנוצן פארדעם תשובה צו טון אז די כפרה ווערן זעט זיך אויס אויף ראש חודש. okay, I know someone that told me לעצטנס אז א מאמע האט געפרעגט עפעס א רב, זי פאסט יעדע ראש חודש, ערב ראש חודש, I'm sorry, ערב ראש חודש, א פרוי, און עפעס now she איז ממש not feeling good אויב זי דארף פאסטן אדער נישט. יא, און די יעניגע זאגט יא, זי דארף האבן א what's it called. אז מ'דארף עס טאקע, ס'איז געווען אזוי ווי א געהעריגע נדר, interesting אז ס'איז דא פרויען אפילו וואס נעמען עס אזוי ערנסט. okay. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.